puede ser de que esto sea real, de que hayan nuevas. ¿Por qué decís, Clary? Porque te estoy mía, tata. Cállate vos, Oli. Oliver, cállate vos. No le... Oliver Oliver los estoy insultando, no le crean. No se suscriban. Si no se suscriben, le bloqueo la cuenta. Bueno. A baby, ¿Qué?